Kitai sama bediri. Kitai deka ngelaluka kuasa Roh Kudus pagi tu. Kitai deka ngelaluka hadirat Iya ba tengah-tengah kitai. Haleluya. Yes, kitai deka nyediaka ati kitai. Kitai deka nyediaka nyediaka oh sensitif kitai awakka kitai lansik ninga Nama utai ke dipadahka kuasa Roh Kudus Tuhan ngagai kitai pagi tu? Awakka kitai nyebut Apai, Roh Kudus terus terus bejaku enggau tiap iku anak nuan. Terus betelai enggau anak nuan. This very morning we are full of expectations. Yes, as we gather together, let indeed the presence of God just fill this place. Let indeed, yes, the living God come and fill us in a fresh new way. We are hunger. We are thirst for Him. Pagi tu awak ke kita terus nyebut Tuhan kami lapar. Kami aus. Kami ingin ke Nuan. Kami ingin ke Nuan ba tengah-tengah kami Tuhan. Kami ingin ke Nuan ba tengah-tengah pengidup kami Tuhan Jesus. Pagi tu, pagi tu Tuhan lawa pengidup kami. Lawa tiap iku kami Tuhan. Lawa tiap iku kami Tuhan Jesus. Spirit living God just come. Come and fill this place. We are longing. We are longing. We are thirst for you. And we say, Lord, more of you. We say, Lord, more of you. More of you, Lord, in our life. Let you just flood, flood this place, flood our heart, oh Lord. Yes, with your fullness. Awak kena ngirik kami, ngisi kami, penuhka kami, Tuhan. Ngau hadirat Nuan, penuh ke ati kami, Tuhan Jesus. Penuh ke ati kami, Tuhan. Bukai naka patung, bukai naka punggung, tak awak ke kami nyemerai dalam hadirat Nuan. Awak ke kami nyemerai dalam hadirat Nuan Tuhan. Jesus. Terima kasih. Nuan Tuhan ti badas. Tuhan ti badas. Enggau kami pagi tu. Tuhan ti badas. Membanjiri tempat ini pagi ini. Oh, ia ti ngemenuh kenuh tu pagi tu. Jesus. We are thirst. We are hunger for you. Come, O Lord, and fill this place. Datai Tuhan penuh kenuh tu. Just like the cloud, fill the temple of the Lord. Baka nya mega nuan Tuhan ngemenuh kendur tu. Ngemenuh kendur tu, ngemenuh ke ati kami. Holy Spirit just come right now. Come right now. Just like the river flow. Just flow in our heart, flow in our life. Baka ai sungai ti anyut terus anyut ngagai pengidup kami. Terus anyut ngagai ngagai ruang bilik tu Tuhan. Flow river flow Come right now Flow Thank you Jesus Thank you Lord Flow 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 Lord Amen Mari kita mai ati kita pagi tu. Jesus, Jesus. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Oh. Kami nyembah Tuhan Tuhan. Ah, kita ngangkat nyawa kita. Yeah. Holy Spirit. Oh. Tuhan kami datang pagi ini Tuhan. Kami rindu hadiran Kau Yesus. Jesus, Jesus. Mari jemaat kita nyanyikan lagu ini. Tuhan ku rindu masuk dalam hadiratmu jiwaku menanti bawaku mendekat kepadamu dalam kemuliaan yang kudus. Mari kita katakan, ku nanti engkau. Ku nanti engkau Kuasa dalam kemuliaan yang kudus. Ku sembah Ku sembah Engkau, Allah kuasa dalam kemuliaan yang kudus. Yes, Lord. Tuhan ku rindu masuk dalam hadirat Jiwa kami Tuhan. Bawa kami. Bawaku mendekat kepadamu dalam kemuliaannya. Mari kita angkatkan suara kita, kita sembah Tuhan. Ku nanti Engkau, Allah kuasa dalam kemuliaan yang sembah Tuhan. Ku sembah Engkau, Allah kuasa dalam kemuliaan Mari kita katakan, Kami nanti Engkau. Kami sembah, ku sembah Engkau, Allah kuasa dalam kemuliaan-Nya. Sekali lagi kita madah. Tuhan ku rindu. Masuk dalam hadirat-Mu, jiwa kami Tuhan. Bawaku mendekat kepadamu dalam kemuliaan-Nya. Kami nanti Engkau, Allah kuasa dalam kemuliaan-Nya. Kudus kami sembah, ku sembah Engkau, Allah kuasa. Mari kita angkatkan suara kita. Kami nanti Engkau, Yes Lord, dalam kemuliaan yang kudus sembah, ku sembah Engkau, Allah kuasa dalam kemuliaan yang kudus. Come on, Swissy. Kami nanti, ku nanti Engkau Allah kuasa dalam kemuliaan yang kudus. Kita nyembah Tuhan. Ku sembah Engkau. Yeah. Dalam kemuliaan kami nanti. Dalam kemuliaan yang kudus, ku sembah Engkau, Allah kuasa, dalam kemuliaan yang kudus. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Kami rindu hadiratmu Tuhan. Kami rindu hadiratmu. Hey. Jesus, Jesus. Haleluya Tuhan. Haleluya Tuhan. Mari kita katakan ini lagi sekali. Kita katakan dengan segenap hati kita. Yes, Lord. Yes, Lord. Tuhan ku rindu masuk dalam hadiratmu. Jiwa kami. Jiwaku menanti. Bawa kami Tuhan. Bawaku mendekat kepadamu dalam kemuliaan yang kudus. Ku nanti kau. Ku nanti Engkau. Amin. Allah kuasa Dalam kemuliaan yang kudus. Mari kita nyembah Tuhan. Ku sembah Engkau Allah kuasa dalam kemuliaan yang kudus. Ku nanti Engkau. Ku nanti Engkau. Amin. Allah kuasa Dalam kemuliaan yang kudus. Kami sembah. Ku sembah Engkau Allah kuasa dalam kemuliaan yang kudus. Yes, Lord. Yes, Lord. Kami nanti Engkau Tuhan. Jesus, Jesus. Holy Spirit, we wait for you, Holy Spirit. Yeah. Yes, Lord. Aram sebisi. Kami nganti Tuhan. Kami nganti Tuhan. Kami nganti Tuhan. Taman itu. Kami nganti Tuhan. Kami nganti Tuhan. Tama ditu. Berdiri dalam hadirat Tuhan, berdiri dalam hadirat Tuhan, mulia Shekinah guru, mulia Shekinah guru. Berdiri dalam hadirat Tuhan, berdiri dalam hadirat Tuhan, mulia Shekinah guru. Kami nganti Tuhan. Yes, Lord. Kami nganti Tuhan. Holy Spirit, kami nganti Tuhan. Tama ditu. Oh, kami nganti Tuhan. Kami nganti Tuhan. Hey. Holy Spirit, kami nganti Tuhan. Yes, Lord. Kami nganti Tuhan. Yeah. Tama ditu. Mari kita semua mana berdiri. Yeah. Berdiri dalam hadirat Tuhan, berdiri dalam hadirat Tuhan, mulia Shekinah guru, mulia Shekinah guru. Berdiri dalam hadirat Tuhan, berdiri dalam hadirat Tuhan, mulia Shekinah. Berdiri dalam hadirat Tuhan. Hey. Berdiri dalam hadirat Tuhan, berdiri dalam hadirat Tuhan, mulia Shekinah guru, mulia Shekinah guru. Dalam hadirat Tuhan, berdiri dalam hadirat Tuhan, mulia Shekinah. Sekarang kita mana berdiri dalam mulia Tuhan. Hey. Berdiri dalam hadirat Tuhan. Hey. Holy Spirit, mulia Shekinah, mulia Shekinah. Hey. Yes, Lord. Diri kami. Yes, Lord. Hey. Kami Roh Kudus, Tuhan. Yes, Lord. Mulia Tuhan datang, mulia Tuhan datang. Diri kami Roh Kudus, mulia Tuhan datang. Yes, Lord. Come on. Diri kami Roh Kudus, mulia Tuhan datang. Diri kami, diri kami Roh Kudus, Tuhan. Mulia Tuhan datang, mulia kami nganti Tuhan. Yes, Lord. Kami nganti Tuhan. We wait for you, Lord. Kami nganti Tuhan. Jesus. Tama ditu. Come on, CBC. Mari kita semua mana? Kami nganti Tuhan. Yeah. Kami nganti Tuhan. Yes, Lord, yes, Lord. Kami nganti Tuhan. Tama ditu. Kau berarti kita marah berdiri. Yes, Lord. Hey. Tuhan. Hey. Diri kami Roh Yes, Lord. Mulia Nuan datang. Hey. Diri kami, kami Roh Jesus. Yes, Lord. Yeah, angkat ke nyawa kita. Kami nyembah Tuhan Tuhan. Jesus, Jesus. Oh. Diri kami. Mulia datang. Diri kami Roh Kudus Nuan Mulia Nuan datang Amen Mulia Nuan datang Diri kami Roh Kudus Nuan Mulia Nuan datang Mulia Nuan Diri kami. Kawan visi. Diri kami Roh Kudus Nuan Mulia Nuan datang Mulia Nuan datang Diri kami Roh Kudus Nuan Mulia Nuan datang Mulia Nuan datang Yes, Lord. Oh, kami nyembah Nuan Tuhan siang dan malam. Yes, Lord. Ah, kita ngangkat ke hati kita. Kita ngangkat ke nyawa kita. Yes, Lord. Kita ngangkat nama Tuhan. Yeshua, Yeshua. Yes. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Lord. Oh, yes, Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Hey. Kami ngangau nama Tuhan. Kami ngangau nama Tuhan Jesus. Holy Spirit. Oh, come Holy Spirit. Yeah. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Yes, Lord. Kami ngangau ke nama Tuhan Tuhan. Siang kau malam kenuan dipuji Siang kau malam kenuan dipuji Yes, Lord. Kami dengarkan pujian. Jesus Siang kau malam kenuan Siang kau malam. Yes Lord Siang kau malam kenuan dipuji Siang kau malam ke Siang kau malam. Siang kau malam Siang kau malam kenuan nama Jesus. Amen. Siang enggau malam Come on CBC angkat ke nyawa kita. Siang enggau malam dipuji. Siang enggau malam ke Nuan dipuji. Patut menuan Tuhan. Eh. Patut terima semuanya. Come on, semua. Semuanya. Hey! Come on. Semuanya hey. Patut dimuliakan. Yes, Lord. Patut menuan Tuhan. Patut terima semuanya. Semuanya. Semuanya terima. Semua Come on, come on. terima. Patut dimuliakan. Patut menuan Tuhan. Patut terima semuanya. Semuanya. Semuanya terima. Patut dimuliakan. Haleluya. Aku nak nemu nama dia saya kita pagi tu. Nama utai ti berat. Nama utai ti nyusah kita. Semina utai siti aja di atas semua utainya. Semina nama Jesus. Laban semua utai enggi Tuhan. Semua utai ari Tuhan. Amin. Kita dekat muliakan nama Tuhan. Yes, Lord. Come on. Siang enggau malam lah ke Nuan dipuji. Come on. Siang enggau malam lah Come on CBC. Siang atau malam. Come on. Siang enggau malam lah ke Nuan dipuji. Siang atau malam. Siang enggau malam lah ke Nuan dipuji. Siang enggau malam lah ke Nuan dipuji. Siang enggau malam lah Siang atau malam. dipuji. Siang enggau malam lah ke Nuan dipuji. Siang Come on enggau semua. Siang atau malam. We worship you Lord. Siang enggau malam lah ke Nuan dipuji. Siang enggau malam lah ke Nuan dipuji. Siang atau malam. Siang enggau malam lah ke Nuan dipuji. Siang enggau malam Patut menuan Tuhan. patut menuan Tuhan. Patut terima semuanya. Laban semuanya. Semuanya terima. Semuanya terima. Patut dimuliakan. Jesus, Jesus. Patut menuan Tuhan. Haleluya. Patut terima semuanya. Semuanya terima. Semuanya terima. Patut dimuliakan. Come on CBC. Patut menuan Tuhan. Patut terima semuanya. Laban semuanya. Semuanya terima. Amin. Semuanya terima. Patut dimuliakan. Patut menuan Semua yang ari Nuan, semua yang enggi Nuan, patut dimuliakan. Yes, Lord. Lah ke raja ditinggikan, Lah ke raja ditinggikan. Come on, CBC. Lah ke raja ditinggikan. Hosanna, Hosanna. Hosanna. Lah ke raja, lah ke raja ditinggikan. Lah ke raja, lah ke raja ditinggikan. Lah ke raja, lah ke raja ditinggikan. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Come on, CBC. Hosanna, Hosanna. Hosanna di pemadu tinggi, lah ke raja ditinggikan. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hey! Hosanna di pemadu tinggi, lah ke raja, ke raja Yes, Lord. Hosanna. Mari kita tinggikan nama Tuhan. Awak kita tinggikan nama Tuhan. Hosanna di pemadu tinggi, lah ke raja, ke raja ditinggikan. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Come on, CBC. Hey! Hosanna di pemadu tinggi, lah ke raja ditinggikan, lah ke raja ditinggikan, lah ke raja, lah ke raja ditinggikan. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Come on. Angkat nyawa kita, come on, Hosanna. Hosanna di pemadu tinggi, lah ke raja ditinggikan. Hosanna, Hosanna. One more time. Hosanna, Hosanna. Come on. Hosanna di pemadu tinggi, lah ke raja ditinggikan. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Come on. Hey. Come on, CBC. Hosanna Hey. di pemadu tinggi, lah ke raja ditinggikan. Hosanna, lah ke raja, lah ke raja ditinggikan. Come on. Lah ke raja ditinggikan, lah ke raja ditinggikan, lah ke raja, lah Mari kita jenuh. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Yes, Lord. Oh, Jesus. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Oh. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Jesus, Tuhan. Lord. Jesus dalam nama Tuanku bersuka. Jesus dalam nama Tuanku bersuka. Jesus dalam nama Tuanku bersuka. Ku ngaku menira. Come on semua. Jesus. Jesus dalam Nama Tuanku bersuka. Jesus dalam nama Tuanku bersuka. Jesus dalam nama Tuanku bersuka. Kami ngaku Wadira. Mari kita ngaku begitu. Tuhan Kristus. Tuhan Tuhan Penuh keagungan Tuhan Ku berdang kuasa. Mari kita berdoa. Jesus dalam Jesus dalam nama Tuanku bersuka. Jesus dalam namaku bersuka. Nanti kita ngasai terbuka bersuka. Jesus dalam Terus bersuka kepada Tuhan. Nadai tempat lega luar awak. Awak ke Pas penuh hati kita. Yes. Pada. Tuhan Kristus. Tuhan Tuhan. Penuh hati kami. Penuh keagungan Roh Tuhan. Ku berdang kuasa. Sekali kita mana? Yes Lord. Jesus dalam nama ku bersuka. Jesus dalam nama ku bersuka. Kami ngaku Tuhan. Tuhan Tuhan. Tuhan Kristus. Tuhan Penuh ke kami Tuhan. Eh, penuh ke aku Engkau Roh Tuhan. Ku menang kuasa. Yes Lord. Tuhan Tuhan Kristus. Tuhan Tuhan. Tuhan Tuhan. Penuh kami, Holy Spirit, kami menang. Yes Lord, Tuhan Kristus, Tuhan Tuhan, Tuhan Kristus. Yes Lord, Tuhan Penuh ke kami Tuhan. Penuh ke aku Engkau Roh Ku menang kuasa. Jesus dalam nama ku bersuka. Jesus dalam nama Tuhan ku bersuka. Jesus dalam nama ku bersuka. Kami ngaku Tuhan. Yes Lord, Tuhan Kristus. Tuhan Kristus. Tuhan Tuhan. Penuh ke aku Engkau Roh Tuhan. Ku megang kuasa-Mu. Oh, Lord. Jesus, Jesus. Oh, Jesus. Yes, Lord. Oh, kami ngasai kehadirat-Mu, Tuhan. Holy Spirit. Oh, kami serahkan segalanya, Tuhan. Give you all. Kami beri semuanya, Tuhan. Yeah. Laban Tuhan besar, Laban Tuhan besar. Tuhan patut disembah, Tuhan patut disembah. Laban Tuhan besar, Laban Tuhan besar. Yes, Lord. Indah kau Tuhan. Sungguh indah kau Tuhan. Sungguh indah kau Tuhan. Bawa kami dekat lagi Tuhan. Kami ingin lebih dekat dengan Kau Yesus. Yes Lord. Ku cintamu Tuhan. Oh. It's all about I'm coming back to our worship, and it's all about you, Jesus. Oh. Hallelujah. Jesus. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. When it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. Yes, Lord. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. When it's all about you, yes, Lord. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. When it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the And it's all about you, Jesus. All about you. It's all about you. All about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. When it's all about you. All about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I made. When it's all about you, it's all about Jesus. It's all about you, Jesus. All about you. Oh yes, hallelujah. All about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. Yes, hallelujah. Lord. You are worthy to be Yes, Lord. Hallelujah. Praise you. Hallelujah. Oh. Hallelujah, Jesus. Endang amat Tuhan. Lebuh kami datai nyembah Nuan. Lebuh kami datai ngeninggi ke Nuan. Lebuh kami nyembah Nuan Tuhan. Oh. Ngemesai ke nama Nuan. Oh dia kami ngaku penyalah kami ngaku pengurang kami ngaku pengelemi kami lalu Nuan ngambi semua utai nya ari pengidup kami pagi tu. Kami datai dalam hadirat Nuan lalu nyembah Nuan. Kami datai dalam hadirat Nuan lalu ngasai ke pemanas Nuan. Oh semua utai ke ngagang kami nyembah Nuan pagi tu udah diangkat ke Nuan magang. Udah dibuai Nuan magang, dikesai Nuan. Kami bebas nyembah Nuan laban Nuan Tuhan ti chukup iya manah. Nuan Tuhan ti bekuasa. Nuan deka ke kami nyembah Nuan laban kami digaga nyadi ke penyembah Nuan pagi tu. Tuhan terima kasih kami nyembah Nuan. Lebuh dalam hadirat kami menyembah Nuan, semua utai ke nagang kami nyembah Nuan nya dibuai Nuan magang, dikesai ke Nuan magang. Lalu ati kami tuchi, ati kami beresi, semua penyalah kami nadai bekuasa. Oh negu kami nadai bekuasa ngenakut ke kami agi, nadai bekuasa, nadai bekuasa agi dia Tuhan. Haleluya. Jesus. Kami meda remang kemuliaan Nuan ngemenuhka rumah sembiang Nuan. Nya alai kami ngai mindah, nya alai kami ngai ngelengkaka iya. Kami agi diau dia. Kami nganti Nuan. Kami nganti Nuan. Jesus nya meh awan kemuliaan Nuan ngemenuhka tempat tu. Lalu Nuan ngasuh kami anang nginsit, anang bejalai tang nyembah Nuan. Terima kasih Apai. Nyembah Nuan. Haleluya. Yes God. Haleluya. Rabakasih. Nyembah Nuan. Oh Rabakasih. Aram kita terus mempersiapkan hati kita nyembah ya. Laban awan kemuliaan ya memenuhi seluruh kemah Daudnya. Oh haleluya Jesus. Yes, Lord. Jesus. Biar awan Yes. kemuliaanmu turunlah memenuhi bait sucimu ya curahkanlah roh kudusmu memenuhi hatiku. Let the cloud of your presence, O Lord. Awak ke remang hadirat Nuan ke menua ke kami Tuhan. Ke menua ke ruang bilik tu Tuhan Jesus. Ke menua ke rumah tu Tuhan. Ke menua ke rumah hati kami, penghidup kami. Let the cloud of your presence just fill us. Hallelujah. Penuh tiap kami, penuh ke tiap ikut kami Tuhan. Pagi itu. Nadai siku nak ada penuh kulit nuan Tuhan. Awak ke remang kemuliaan Tuhan. Ke penuh ke tiap ikut kami. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Awak kita terus linger dalam hadirat Tuhan. Awak kita terus dalam hadiratnya. Aku ngasai ke Tuhan dekat berjakuk ngau kita. Secara individu, Ia kak minister ngagai kita. Just open your heart to Him. Buka hati nuan ngagai dia tu. Remang hadirat ia udah ngemenuh kedua tu. Remang hadirat Tuhan ngemenuh ke. It's up to you now to open your heart. Bergantung bak nuan pu buka hati nuan ngagai ya. Buka hati nuan ngagai ya. Buka hati nuan ngagai ya. Know that the Lord don't want to force himself to your heart. He want you just to say, Yeah, my Lord. Kalau lama Tuhan nak ngansak yang pertama ngagai nuan. Jakuk ngagai nuan. Tang lebuh nuan nyebut tu aku Tuhan. Tuhan ti penuh pengasihan nyebut. Yes, my child. Yes, my child. Ya anak aku. Nama teka. Nuan ba aku ko Tuhan. Yes, my child, what do you want from me? The Lord is looking for heart that a hunger, that a thirst for Him. Tuhan, ngiga ati, ati ti awas kaya, ati ti ingin kaya. In His presence, the Lord want to minister to all of us. Dalam hadirat dia Tuhan dekat. Dekat ukai semina neguk, ukai semina ngelawa. Ia nemu tiap ikut, nama tiga guna kita ia nemu. Haleluya. Tuhan nemu. Just open your heart to Him. Just open your heart. Tuhan nemu tak buka hati kita yang gaya. Semina buka hati kita yang gaya. Anang ngasuh tak bukan mampunya. Open your heart. Buka hati nuan lagi Tuhan di atas. Tuhan ti penuh pengasihan ngelawak kita. Tuhan ti penuh pengerindu ngelawak nuan. Tuhan, He's here right now. He's here right now. Tuhan bisa ditutup pagi itu. Terima kasih Tuhan. Thank you. Yes. Awak ke kita terus buka hati kita nak gaya. I know the Lord ministering to all of us now. Continue to linger in the Lord. Terus kita dalam hadirat Dia. Terus dalam hadirat Tuhan. Yes, Lord. Lebih dalam lagi ku rindu kau Tuhan. Amen. Lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus. Ku mengasihi Tuhan, went to the center namanya prison. Lebih dalam lagi ku rindu kau Tuhan. Akan utama. Lebih dari segala yang ada. Yes, Lord. Lebih dalam, Hallelujah. lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus. Ku mengasihimu. Haleluya. Lebuh kita tamak ke dalam lagi dalam hadirat Tuhan. Tuhan mai kita medak tiang pemuan rumah penjaranya. Tiang tengah-tengah suas penjaranya paling kuat. Lalu ia akan nyabut semua tiang tengahnya lalu ngeruntuh ke rumah jialnya. Menyadi lebuh kita nyembah memuji Allah Ta'ala. Tali ti nancang Silas seduai Paul putus. Tang ngelui gerinya. Tiang pemun, tiang penjuru rumah penjaranya dicabut lalu diruntuhkan. Lebuh nuan nyembah muji Allah Ta'ala pagi itu. Tamak dalam hadiratnya pemadu dalam. Semua utainya ke jadi kepun semua penanggul. Dekat dicabut. Baik kenya penyakit. Baik kenya penanggul. Baik kenya keuangan nuan. Baik kenya semua utai. Tinagang nuan datai ngagaya. Tama dalam hadiratnya ti pemalu dalam pagi itu. Jalai ana ninggal ke hadiratnya. Ana ninggal ke mulia ya. Ana ninggal ke kemahnya. Tama lalu diau dia. Nanti ya nyabut tiangnya. Yes, akar semua utainya. Yes, haleluya. Sembah ya. Tama ke hadiratnya. It is in the hardest situation that the glory of God appeared. Presence of God appeared. Ianya dalam situasi kita di di pedis dia mah mulia Allah Taala nerang ke diri empu. It is when Abraham was going to sacrifice Isaac. Lebuh Abraham ngenyuk ke anak tu anaknya Isaac. And God appeared to give him the sacrifice that he wants. Lalu Tuhan datai lalu ngayan ke nama utai kak dijuak kenya ia ti benal. He won't take away your most precious thing. Ya Tuhan nak ngambil utai ke cukup diguna kita But cukup He will badas. provide Tang Tuhan dekat nyedia. a way for you. Nyedia ke jalai muka jalai ke kita. It was in the desert that the Israelites saw the glory of God. Ia nyak bak menua puang. Orang Israel medak mulia Allah Ta'ala. And the Lord is saying that do not be afraid of the hardest situation. Lalu Tuhan nyebut, anak, anak kita takut nempuh utai ti pedis. Because in the hardest situation, I can appear to you. Laban bak keadaan lebuh kita nempuh utai ke pedis, aku oleh ngayan ke derepu ngagai kita. My glory, my presence will be with you always. Mulia aku, hadirat aku dekat ngau kita belamaya. And bring you through to conquer every difficult situation. Lalu ngemai kita ngalah ke nama-nama keadaan penghidup ti ditempuh kita. So stay in my presence. Nyak lai diau, diau dalam hadirat ia ko Tuhan. Do not be afraid of difficult situations. Anang takut ke keadaan ti pedis. But hold on, hold on to me. Tang tang pegai, pegai, pegai ka ba aku. Because there I will show you my presence. Laban dia aku deka ngayan ke hadirat aku. And there I will provide the way out for you. Lalu dia aku deka nyediakan jalai keluar ke kita. Thank you, Father, that indeed you are our living God. Terima kasih apai laban nuan nuan mah Allah Taala kami ti hidup. You are God who will always be with us. Nuan mah Tuhan ti selalu ngau kami. Teach us to continue to love you, Ajal kami rindu ke nuan, terus rindu ke nuan. not to chase after glory, Ukai kami ka ngiga mulia but to be humble and know that you are with us always. tang dekat ngemaruah ke diri empu lalu nemu nuan selalu ngau kami ti nyadi keraja kami. Help us to be humble before you always. Bantu kami Tuhan. Awak kami suruh ke diri empu bak mua nuan. And to hunger and thirst for you. Lalu awak ke kami lapar lalu awes ke nuan. Father, we thank you for your presence this morning. Apai, terima kasih kehadirat nuan pagi itu. We thank you indeed that you are our living God. Apai kami terima kasih laban nuan Tuhan kami ti hidup. And when we wait for you, you indeed come in. Lebuh kami nganti nuan, nuan datai ngagai kami. Thank you, Father. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus. Amin, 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 amin. Tebik jari ngagai Tuhan. Amin. Tebik jari ngau lagi ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Wow, Tuhan kita badas. Amen. Amen. Ngau tu kita dekat ngenjuk ke piring pemerik kita ngagai ya piring ti babau renguan dekat ngenjuk kita ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Wow. Alright. Amen. Amin. Mari kita muji Tuhan kita. Tuhan kita mana? Amin. Dia sungguh baik dan dia sangat baik. Haleluya. Mari kita katakan. Dia mati bagiku Dia bangkit pagi Dia Tuhan. Dia Tuhan Allah penamatku Kuasa maut dipatahkan Hidupku dipulihkan Dia Tuhan. Tuhan Allah kemenangan Mari kita katakan. Come on. Dia sungguh baik, Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Dia sungguh baik, Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Here we go. Hey. Semua katakan. Dia mati bagiku, Dia bangkit bagiku. Ya Tuhan, Allah penamatku. Kuasa maut dipatahkan, hidupku dipulihkan. Ya Tuhan, Allah Kemenangan. Mari kita semua katakan. Come on. Dia sungguh baik, Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Dia sungguh. Dia sungguh baik, Yes, Lord. Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Come on, CBC, katakan. Come on. Dia sungguh baik, Dia sangat baik. Yesus, Dia baik baik. One more time. Dia sungguh baik. Dia sungguh baik, Dia sangat baik. Yesus. Yesus, Dia Harap kita semua pada baik Laban Tuhan. Come on. bagiku. Laban Tuhan, Tuhan mana? Hey. Lama ya Tuhan mana? chukup manah ngagai kami Tuhan Jesus. Lalu pemanah Nuan chukup luar biasa. Tuhan terima kasih. Lalu terima kasih ke piring pemeri tu Tuhan. Berekat piring pemeri nya belipat ganda kena ngelekai ngemesai ke perintah Nuan. Kami chukup gaga ati Nuan enggau tiap iku anak Nuan ditu Tuhan. Kami chukup gaga ati. We terima kasih Jesus. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. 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 Aram kitai duduk. Lebuh kitai duduk uh, aku ngasai ke Allah Taala nego anak tu tadi, okay, lebuh ke duduk dia. Lalu aku ngasuh iya bekunsi enggau kita ya. Um, aku ngasai ke God's presence bila aku present worship tadi because like I've been struggling a lot in high school laban aku baru habis exam ngau Laban ku lama nadai ngasai. Laban ku lama nadai ngasai God's presence like high school yang ngaga aku aku ngasai ke distance antara hubungan aku enggau Tuhan. Dah nya every time dah habis minggu sekula aku macam eh dah habis aku ulih spend time Sunday enggau Saturday tu fikir ke Tuhan aja aku nibuh fikir ke tai lain gi. Enggau aku memang rindu ke penghadiran Tuhan lah. Ya aja. Ya. Amen. Terima kasih nak. Ya. Amen. Wow. Okey bisi bala bukai ka bekunsi agi bala bukai. Amen. You want to say something? Come. Huh? Why you cry? Why? You feel how, how do you feel? Say say something. Okay. Amen. Wow. Okay, anak kita ngasai kehadirat Tuhan yang nyabak, you know. Uh, amen. Ku percaya pagi tu Tuhan bekerja. Amen. Bisi bala bukai agi ke anu ngasai ke nama padah Tuhan ngagai kita pagi tu. Tu anak, you know, they have simple faith lalu anak ngasai ke utai ti luar biasa ngagai pengidup sida ya. Amen. Tiga pa. Okay, terima kasih Pastor. Okay, nama utai ti diasai ku pagi tu lebuh kitai uh, besugang nyembah Tuhan. Aku ngasai ke Tuhan uh, nego ati aku uh, ngasuh besugang amat-amat menyerahkan uh, seluruh keberadaan ngau kehidupan kita ngagai Tuhan. Lalu aku, lalu aku meda uh, uh, penghidup aku tu umpama broken clay apa namanya uh, uh, pasu pasu ti udah pecah nyerah ngagai jari Tuhan lak ke Tuhan membentuknya menjadi uh, uh, pasu baru ti berguna untuk kemuliaan nama Tuhan lalu lak ke kita terus ya dalam uh, maksud aku dalam usia te uh, uh, five series now. so uh, jadi nadai utai bukai te uh, balat namanya nego ati aku nya penyerahan sepenuh ngau sesungguhnya ngagai Tuhan lak ke dalam usia te uh, baru to Tuhan mere ati ngau runding te lebih tajam agi lebih semak agi ngagai Tuhan lak ke Tuhan terus ngena pengidup to mulia ke nama ya. Okay, terima kasih Pastor. Terima kasih ya, amen. Bisa bala bukai agi asai ngasai ku utai luar biasa pagi tu. Ya. Okey, pelaba ku bala anak udah nganti. Okay, ngatai ngasuh bala anak datai ke mua. Okay. Aku bisi uh, bisi ati nibuh awak ke kita terus ditu tang you know anak udah sedia. Okay. Come bala anak. Okay. Come here. Why you cry then? Huh? What do you feel? Huh? Nama saya deh. Hmm? Tuhan ko. Hmm? Nama saya tadi. Feel what? The love of God. Wow. Amen. Amen. Aku baru nanya anak kita itu, okay, uh, ya nyaba nama kebuah yang nyaba tai anak tersebut yang ngasai ke pengerindu Pak Allah Taala ngagai ya pagi tu ko ya. Wow. Amen. Anak kita ngasai ke pemanah Tuhan. Amen. Wow. Tuhan terima kasih ke tiap ikut bala anak kami di Tuhan. Terima kasih ke tiap-tiap ikut sidak ya. Inah lebuh sidak ya ngagai uh, Children Church. Sampai aku awak ke nuan. Ngau sidak ya pagi itu Tuhan. Lalu merkat uh, tiap ikut sidak ya. Bahkan nuan ti nego an, uh, anak tu Tuhan Jesus. Berkenyak megak nuan nego tiap-tiap ikut sidak ya. Inah lebuh sidak belum mati ke leka jakut nuan lagi. Berkat tiap ikut pengajar sidak ya megak Tuhan Jesus lalu beri penemu dalam ngagai sidak ya lalu aku bersampi awak ke tiap-tiap ati anak bakat ati ti ami ti alai tiap benih bertumbuh lalu uh, berbuah bak penghidup sidak ya dalam nama Jesus Tuhan ngau penglepas kami kami dah bersampi semuanya buat Amen. Amen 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 Wow. Amen. Tuhan kita badas. Padah ngurus pihak Tuhan kita badas. Amen. Lalu pagi tu Tuhan kita cukup biar badas luar biasa aku ngasa. Aku nanya bala kita berapa ikut diteguk Tuhan pagi tu je lamai ke jari. Wow, puji ke nama Tuhan. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Wow, aku medak kebuah aku ngau ke anaknya tadi laban ku medak ya. Lebuh ke demua ditu ku medak Tuhan neguk ya. Ya, ngau sahabat-sahabat lalu kita kita nemu lebuh ya bersaksi tadi Tuhan nang uh, bekerja dalam penghidup anak tu ya. Indah ngau uh, ya kebiak nalnya um, Elijah. Okay, uh, ya ya diteguk Tuhan. Okay, and uh, aku nanya eh tu Tuhan, nama kebuah nuan nyabak dia tadi, aku ngasai ke Tuhan neguk aku. Wow. Amen. So Tuhan pagi tu bekerja bak penghidup kita. Tuhan bekerja bak tengah-tengah kita. Amin. Terima kasih ngagai Tuhan. Wow, bak minggu ti lalu, bak minggu minggu ti lalu aku berjakuk pasal bersampi kan? Betul tak? Okay, betul berjakuk pasal uh, bersampi. So nama lekai aku ngelansak ai lalu, nama utai tersebut aku bak mayanya, ianya lekai jakuk munyi tu. A wrong believing lead to wrong living. Okay, a wrong believing lead to wrong living. So, enti kita arap ke utai ti salah, cara kita beridup mega, ngemai penghidup kita mega salah. Nah ya, lama kebuah, laban, labannya utai ketemu kita atau aku ngena leka jakuk munyi tu. Kita nak ngerja utai ngeluai age ari utai ti ditemu kita. We will never do things beyond what we know. Ya, kita nak ngerja utai ngeluai age ari ditemu kita. So, pagi tu enti nuan salah anggap pasal sampi, berjakuk pasal sampi kita. Ya. Amen. Kita mega salah. Enti kitai nemu semina oh besampi lebuh aku semina beguna ke aja. Oh besampi semina lebuh maya aku nguna uhh terdesak dalam pengidup kini tusah ba pengidup aku nguna sampi. No. Padah enggau sepiak besampi iya nya pengidup aku. Padah enggau sepiak besampi iya nya pengidup aku. Indah hadirat Tuhan pagi tu, aku pechaya tu mega ari sampi tiap iku kitai ti aus ke hadirat Iya. Amen. Amen. Wow. Dinga utai tu. Ku mina ngelansa lalu utai ke disebut ku minggu siti nya kemari. Awak ke sampi nyadi ke pengidup kitai. Besampi tiap masa, besampi tiap maya, besampi dini-dini endur. Padang lalu sepiak besampi dini-dini endur. Besampi ba rumah tauka ba tanah semak leka jaku, you know. Ya, leka jaku ditu pray at all time. Ya, pray at all time. Don't allow your mood determine Your prayer. Ya anang ngasuh mood kitai enti ku bisi mood ka besampi nadai mood enggai besampi padah ngurus piak nadai jaku nya. Ya. Amen. So kati kati ka kitai nyebut uhh laban orang kedua iya enti enda nadai penyalah nadai penyalah nadai nadai penusah nuntung enggai besampi. Kati kita nganti penusah? Enggai kan? Ya, padang urang sepiak anang nganti penusah baru ka besampi. Okay. So besampi nama reti jaku sampi enggau kitai iya nya bejaku enggau Allah Taala. Amen. Bejaku enggau Allah Taala. Sapa Allah Taala nya? Iya Apai kitai. Apai deka meda utai ti badas. Datai ba anak iya. Padah ngurus piak, Apai di serega deka meda utai ti badas nyadi ba anak iya. Amen. Tang perati ga, apai ti badas endang amat iya deka meda utai ti badas. Tang apai ti badas tu Iya ti ka meda utai ti badas. Enti anak iya enda nitihka jalai iya ti badas, nama pengawa apai ti badas dah? Aku nanya baru, apai ti badas tu deka meda utai ti nyadi ti badas ba anak. Tang enti anak iya Iya enda ngereja utai ti badas. Nama pengawa kereja apai, nama pengawa apai ti badas tu? Ha? Oh, nyangka ka musil pening kini. Ha? Okey. Apai ti badas, aku aku nanya anak, berapa iku anak kala dipusil pening? Okey, lagi nyebut palo lah dia tu pusil pending dulu. Okey, berapa iku anak kala dipusil pending? Satu, dua, tiga. Ka tiga iku aja apo. Amat nak. Ha? Okey. Laban apai ti badas ngemetulka anak. Amat enda? Sebut, apai ti badas ngemetulka anak. Tang apai ti enda betanggungjawap, nama pengawa apai? Diawakka iya. Betul enda? Tang apai kitai penuh betanggungjawap. Iya deka meda utai ti badas ngagai kitai. Padah ngurus pia apai deka meda utai ti badas ba aku. So lebuh apai musil pending dinga au. Ngau leka jaku iya, okay. Now, kitai bejaku pasal sampi. Ya. Besampi beguna. Padang harus pia, besampi beguna. Laban besampi nya nombor satu. Lebuh nuan besampi, now sampi kita tu bukai semina sampi minta au. Okay, ukai seminta. Lebuh nuan besampi, reti nya nuan bejaku enggau apai. Lalu apai ti badas deka bejaku enggau nuan. Amat enda? Apai ti badas deka bejaku enggau anak ti dikerinduka iya, ti ti dikibuhka iya. Lalu nama utai ke dikedeka iya ngagai anak dah? Anang temil. Parah enggau sepiak anang temil. Nama jaku temil? Enggai dinga. Ke padang enggau sepiak anang anang nyadi anak manchal. Anak manchal enggai ninga. Okey. Enti anak nya manchal nama pengawa apai enggau iya dah? Sapa apai enggau indai ditu? Okey. Aku nanya Cikgu Ipah iya ba mua aku ditu. Enti anak manchal nama pengawa nuan Cikgu Ipah? Ah, okey nya cikgu, cikgu malo, okey. Ha. Okey, now Apai kita di serega, enti iya baka Cikgu Ipah, kita tu macam manchal. Uh. Nak rutan iya, enda dipeda kitai. Rutan iya, Ha ha. Ba keadaan pengidup kitai. Ba situasi pengidup kitai. Okey. Enda meh Tuhan tu ngela-ngela tu nah nah tu. Enda ida segena-gena ba mua kitai dia. Tang iya ngena keadaan kitai. Amin. Temil agi kitai ga. Nemu jaku temil? Nama jaku temil? Enggai ninga. Okay. Enggai ninga agi kitai mega. Nyangka mayuh agi mega keadaan ditempuh kitai dah. Okay. Mayuh agi mega keadaan ditempuh kitai. Datai ba masa kitai nyau sedal. Ya, laban orang ti dikerindu ka Allah Taala dikemetul ke iya. Padah ngurus sepiak, orang ti dikerinduka Allah Taala dikemetulka iya. Nama reti jaku kemetul? Disiplin. Nah, disiplin jaku orang putih ya. Okey. Ya, jaku nya jaku Iban bisi disiplin. Oh bisi ku aun okey lah kena disiplin mah okey. Nya jaku uh, nama jaku Ha? Jaku injau, okey? Disiplin. So anang nganti disiplin. No, kuasa sampi tu besai. Okey, kuasa sampi besai. Minggu siti nya kemari kita negu pasal kuasa sampi. Nombor satu, kuasa sampi ngerai ke orang. Padang lu sepiak, kuasa sampi ngerai ke orang. Ya. Ba dua bansa Israel, aku ngelansa utai ke disebut minggu siti kemari. Ba dua bansa Israel tujuh bab ketujuh ayat 14. Ti nyebut ngagai orang ti ngemaruhka diri ngagai Allah Taala, besampi ngagai Allah Taala. Tuhan ti penuh pengasih, Iya ninga. Okey, aku macha ke kitai dia. Enti nembiak aku ngemaruhka diri, besampi ngagai aku lalu ngelengkaka jalai sida ke jai, nya baru aku deka ninga sida ari serega lalu ngampun dosa sida. Okey, lalu ngampun dosa sida. So leka jaku dia ngemaruhka diri. Ya, ngemaruhka diri. Kitai datai ngagai Tuhan. Amen. So, lebuh kitai ngemaruhka diri, datai ngagai Tuhan, Tuhan deka ninga sampi kitai. Nombor dua, nama sampi? Kuasa sampi ulih muru muru roh ti kejai. Padang terus pia, kuasa sampi ulih muru roh ti kejai. Kereja Rasul 16, 16 ngagai 6, ngagai 18. Okey. Kuasa sampi ulih muru roh ti kejai. Nombor tiga, peratika peda kitai nombor tiga dia. Kuasa sampi ngelepaska rantai pengikat. Sebut leka jaku, kuasa sampi ngelepaska rantai pengikat. Ukai semina rantai pengikat maya nya aja, tang peratika leka jaku nya sambung iya baru nyentuk ngagai pugu rumah. Nama reti jaku nya? Reti leka jaku nya nyentuk ngagai pun penatai utai ti ngikat kitai nya, rantai nya. Enti nyema. Utai nya datai ari aki ini kitai kelia ketegal pengarap sida iya. Leka jaku Tuhan madah, lebuh maya kitai besampi, iya dipechahka datai ngagai pun iya. Amen. Iya dibuai datai ngagai pun iya. Pun sumpah nya. Pun penekul nya. Nya reti iya, nya reti leka jaku pugu iya dia, pugu rumah, pun iya. Ya, reti jaku nya enti kitai meda kayu, nemu kayu, pugu kayu nemu? Nemu pugu kayu? Nemu ya. Reti jaku nya dibantun enggau pugu-pugu iya, enggau urat-urat iya. Ya, dichabut Tuhan. Reti jaku nya urat penekul, penanggul, kuasa pemetang ti ngikat kitai lebuh kitai besampi, iya dichabut ulih Tuhan. Bisi orang ninga aku? Lalu lebuh iya dichabut, iya nadai agi ba nuan, ba aku. Amin. Tang dinga Sitan pengema. Nemu jaku ngema? Okey, iya ngema. Iya ngema, iya selalu ngena ulah kitai ti lama suba. Ngena pengidup kitai ti lama suba. Tang jaku Tuhan Jesus madah, enti aku udah ngampun kita, kita nang udah di ampun. So, anang ngemenalka. Pada sebut leka jaku, anang ngemenal. Nemu jaku ngemenal? Nemu. Anang ngemenalka laja ti ditimbak oleh sitan, laja pengingat. Anang ngemenalka iya nya kebuah Tuhan ngasuh kitai ngengkah nama ba pala kitai ditu. Padah ngurus pia ukai ketupi, ukai selapuk. Okey, ketupi biasa. Tang ketupi besi. Ya, nya kebuah ba English nyebut helmet of salvation. Okey, dengkah kitai ba pala kitai. Nama kebuah awak ke laja pemula kuasa pemetang ti selalu deka ngingatka ulah nuan ti lama suba? Selalu deka ngingatka ne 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 tu tu beketu nuan suba beketu manchal udu nuan bekelia ne. Ya. Dinga jaku tu. Jaku Tuhan madah enti Anak Iya, Jesus Kristus, udah ngampun kitai, kitai nang udah di ampun Iya. If the Son of God have set you free, you are free indeed. Amen. So, kingat ke leka jaku tu. Tuhan udah ngelepaska kitai. So nya kebuah iya nyebut iya ti lama nadai agi. Satu, dua, tiga, nitihka aku. Iya ti lama nadai agi. Iya ti baru udah datai. So diatu tu sebut jaku tu, aku ngembuan pengidup ti baru. Pengidup pemenang. Pengidup berekat. Amin. So nama utai ti enggau kitai diatu? Pengidup pemenang. Pengidup berekat. Nadai leka jaku sumpah, nadai leka jaku rantai ti ngikat, laban nya udah dipechah, udah dialahka ulih Tuhan. Amin. Tu leka jaku Tuhan. Peratika ayat ba ba poin ketiga. Kuasa sampi ngelepaska rantai pengikat nyentuk ngagai nama? Pugu rumah. Nama reti jaku pugu? Nama reti jaku pugu? Pemuan iya, pun iya. Ya, nadai agi dichabut magang. Ya. Tang sitan tu iya kulu, iya kili, iya kin, iya kia. Nama pengawa iya? Nikau ke laja pemula iya. Nimbak ke laja pemula iya. Ya. So anang kitai alah dikemula ke ulih kuasa pemetang. Amin. Haleluya. Perati ke leka jaku tu. Tu diambi ku ba kerja rasul okey dipeda kita dia. Poin keempat. Okey, poin keempat. Kuasa sampi nyelamat ke pengidup. Padang ngurus piak kuasa sampi nyelamat ke pengidup. Nya alai dinga tu, anang sekali-kali kitai ngambi ringan kuasa sampi. No. Anang sekali-kali kitai ngambi no jaku ringan, lempung. Ya. Anang sekali-kali kitai ngambi ringan ya meda sampi nya em nadai ngachau ba enti ku bisi hari besampi, enti ku nadai hari enda biuh besampi. Ha ha. Dinga tu. Besampi penuh enggau kuasa. Peter diatu ba Kereja Rasul 12 ayat 5. Okey, perati leka jaku dia. Peter diatu benung dijil. Lalu iya deka dibunuh, da ukum bunuh. Tang lebuh nembiak Allah Taala deka diukum bunuh Herod. Tang lebuh nembiak Allah Taala besampi ke iya, nama utai ti nyadi? Peter dilepaska. Ya. Peter dilepas. Lebuh Peter dilepas, lebuh iya pansut ari rumah jil, lalu nekung pintu iya pulai ke rumah, sampai orang ti muka pintu nya takut. Kumbai iya, sapa enda Peter nya? Buka pintu, buka pintu, ku Peter. Kala ninga cherita nya, diri ke jari sapa kala? Ke tiga iku aja, ke bukai. Okay, baca jaku Tuhan au. Amen. So leka jaku ditu madah Peter dilepaska laban ketegal eklisia Allah Taala besampi. Menyadi dalam Tuhan, Pengidup kitai ti diikat kuasa pemetang. Pengidup kaban belayan bakih kitai ti diikat kuasa pemetang. Lebuh nuan besampi, kuasa sampi nuan nya tadi mutuska utai ti ngikat sida Paul ditu ngelepaska Peter. Amen. Ngelepaska Peter ari rumah jil. Aku enda nemu maya nama macham jil ba pengidup kitai. Laban mayuh macham jil. Jil tebiat diri empu kini. Ya, jil ulah diri empu kini. Ya, jil kitai enda ulih ngelengkaka tu, ngelengkaka nya kini, ketagihan tu, ketagihan nya kini aku enda nemu. Nuan empu nemu. Okey, nuan empu nemu pengelemi diri empu. Ketagihan nama? Facebook kini. Ya, porno kini, aku enda nemu. Ketagihan nama? Nuan empu nemu pengidup diri empu. Okey. Tang enti nuan ngasaika diri empu enda telepas-lepas ari nya, besampi Tuhan ngelepaska nuan ari jil nya. Bisi ari ninga aku? Ya. Nuan munyi ku aku tadi nuan semina nuan empu nemu jil diri empu. Okey, tebiat tu, tebiat nya. Ya. Kedua iya tebiat deka meda Facebook, deka meda nama agi TikTok kini. Okey, enggai nadai peluang ka meda leka jaku Tuhan. Nuan nemu diri empu. Okey. So, leka jaku Tuhan ditu madah kuasa sampi ulih ngelepaska nya. Kuasa sampi, Roh Kudus bekereja, poin kelima. Padang terus pia. Kuasa sampi, Roh Kudus bekereja. Dini kitai meda nya ba kereja rasul. Ya, tu famous. Uh, semua kitai nemu tu. Okay, lebuh nembiak Tuhan besampi begulai. Ya, kesadau nama titik nyadi. Roh Kudus Tuhan turun. Ya, sebut ke jaku Roh Kudus Tuhan turun. Aku nanya kita. Sapa deka diurapi Roh Kudus Tuhan? Okay. Besampi ngagai iya. Amin. Lebuh kitai besampi, nama utai ngikat kitai dilepaska Iya. Lebuh nembiak Allah Taala besampi begulai enggau pengabis ati sida iya. Nya ti disebut kitai Hari Pentikos maya nya. Nama utai ti nyadi ba Hari Pentikos? Tuhan mubuhka Roh Kudus Iya baka gentilang api datai ngagai tiap iku sida iya, ti ngujungka Semua sida dia besampi magang ti dikumbai orang luar ti ninga sida tu orang pemabuk. Laban jaku enda ditemu. So nama utai ti nyadi dah? Utai ti nyadi. Peter ti penuh enggau penakut ti nyangkal Tuhan datai ke orang indu nyebut madah ngagai iya, Eh nuan mega siku ari murid Tuhan. Iya madah, Ukai, ukai aku. Tiga kali manuk mengkukuk dia iya teringat iya ke leka jaku ti madah tiga kali nuan nyangkal Allah Taala. Tang diatu, Peter ti penuh enggau Roh Kudus, ada ke iya nyangkal Allah Taala? Enda, iya penuh enggau pemerani, leka jaku Tuhan madah. Iya penuh enggau pemerani. Lebuh iya penuh enggau pemerani, nama pengawa iya diatu dah? Iya nyaut orang ti ngumbai sida nya mabuk. Lalu iya preaching terus. Lebuh iya preaching, aku enda nemu ada ke iya bisi microphone, tang temu aku maya nya nadai microphone orang. Amat enda? Tang lebuh iya preaching, 3000 iku orang nerima Tuhan. Wow! Preaching baru 5000 orang nerima Tuhan. Sapa ti bekereja ti negu beribu-ribu iku orang nya dah? Roh Kudus. Roh Kudus Tuhan. You see, leka jaku ditu madah, lebuh kitai besampi, kuasa pansut ari leka jaku sampi nuan nya. Nya ukai sebarang sampi. Ukai sampi munyi kenu ke orang sampi pri P. Ramlee ukai. Padang orang sepiak ukai. Tang sampi ti penuh bekuasa. Amen. Iya ti ulih ngerubuhka kuasa pemetang. Amen. Iya ti ulih ngeruntuhka kuasa pemetang. Mechah ngika utai ti ngikat orang. Sumpah ti babat-abat, okay, ulih dipechahka Allah Taala, ulih diputuska Allah Taala. Bisi orang ninga aku? Amin. Nama-nama sumpah ti ti bepun ari aki ini kelia. Ya. Besampi ngagai Tuhan, Tuhan ulih mechahka nya. Mutuska rantai rantai sumpah nya. Amin. Bisi orang ninga aku? Yes. Dalam hadirat Tuhan. Lebuh maya aku ba South Africa. Okay. Pengarap orang din iya tebedau nemu Tuhan dahsyat agi ari enggai kitai. Di semak-semak baka enggai kitai dulu kelia kini. Aki ini kitai kelia bedau nemu Tuhan. Ya. Aki ini kelia ke bedau nemu Tuhan dipantap orang nak telih kedua ya. Ya, nemu kecit ba nul te ke tinggi. Ya, te ke tinggi ulih nung ulih uh, nama agi uh, uh, te ke tinggi ulih ding kecit. Utai uh, uh, sungai ti besai ulih di di nama Okey di semerai ulih di kecit. Okey, cerita kenu ko. Ya. Lebuh nyadi seradu kena pengaruh orang betimbak lalu enda masuk-masuk kenu ko. Ya. Cerita kala ninga nya? Kala ninga nya? Ya. Tang dinga mana-mana leka jaku Tuhan tu. Ya. Lebuh maya aku dedin, utai ti nyadi. Dedin dahsyat agi orang din dah ba ba South Africa. Tang lebuh Tuhan bekereja, utai ti dikumbai dahsyat agi nya nadai power, kuasa ba mua Tuhan. Amin. Amin. Chunto, ba minggu siti nya kemari aku bisi besaksi siku. Okay. Siku orang. Nama pengawa siku orang tu? Ingat lebuh maya orang besampi, sida deka diinterview magang hari enam. Semua-mua hari enam. Nadai siku enda diinterview. Okay. Indah aku minta sampi diinterview sida meh. Ya. Nama penyakit dek, nama utai deka dek. Okay. So, sida iya mesti bisi proof dutul madah ari dutul sida nya sakit. Enggau bakih tu tadi, madah nempu sakit amat sakit ge iya dah. Tang, utai kedayan ke Tuhan ngagai pastor tu, nama pengidup iya? Pengidup iya, iya ti pemunuh orang. Munuh orang, enchuri orang, ngerumpak rumah orang. Ya, stop motor orang, timbak orang, ambil reta ba orang. Pengawa bakih tu. Tuhan ngayanka ngagai pastor tu ngagai iya. Iya maya nya, wow, dilepaska ulih Tuhan ngeluar biasa. Ba minggu ti kedua, iya besaksi. Ari nya kami ke nemu pengawa ti dikereja iya lebuh iya besaksi laban diinterrogate orang nyin madah ngagai iya pengidup iya ti chukup dahsyat baka tu. Nama kebuah? Ha ha. Kebuah iya baka tu. A wrong believing lead you to a wrong living. Pengarap ti salah ti ngasuh pengidup ti salah. Ya. Lebuh pengarap nya dilempai ke ngagai keling bungai nuing, nama penyadi iya dah, nama pengawa keling dah. Aun, nama pengawa keling kumang aun? Ha? Ya. Keling sigat nya alai orang diatu ka nyadi keling ka nyadi kumang. Sigat baji ukai sigat enggau baji aja keling mega nya kebuah iya bisi ulu lungga ya. Iya ulih nempa bukit nyadi emperan kenu ko lagu tudah dah. Ya. Tang iya ke bendar pansik nal antu nya ba. Leka jaku Tuhan madah iya tau mega nyadi cherita orang tuai mega iya dikumbai nabau besai. Nabau ulih nyadi nabau. Pia indai. Ya. Keling ulih nyadi nabau. Ya. ulih ulih nabau. Nabau nya uji peda ba semeka ba ba Revelation ba pemandang. Ulal besai. Sapa nya dah? Hantu bah. Sitan bah. Heh. Banding lalu pansik utai tu, pengarap kitai Iban ti arap ke nabau, peda kita kuil-kuil orang din, ngagai Thailand kita peda nabau din. Ngagai orang Hindu, orang Buddhist, amat enda? Ya, kecuali sida iya bahasa lain ngena bahasa lain, tang utai nya sama. Antu, sitan. Enda iya, nama pengawa iya? Ngemula bah. Iya datai enchuri, munuh, ngemula. Nya kebuah nembiak Allah Taala enti kitai enda besampi, iya, enda besampi, kita kadang-kadang kitai tu nyu nyadika au, pulai ngagai nya din, orang din baka kurang lebih ngagai kitai ditu. Gerija ti paling besai ba menua nyin, gerija ti paling besai ba menua South Africa, iya nya gerija ti arapka Tuhan Jesus, mua sepiak tu Bible, lalu mua ke sepiak tu pengaruh sida iya. Agi arap ke pengidup lama. Agi arap ke bomo sida iya. Eh bomo redin dahsyat agi ah. Ya, dahsyat agi. So, nama utai ka disebut kitai ditu dah? Nama utai ka dipadah kitai ditu dah? Ya, menyadi dalam Tuhan, lebuh kitai besampi, kitai ngeruntuh ngerumbuhka, nebang numbangka semua kuasa pemetang. Amen. Bisi orang ninga aku? Nama pengawa kitai besampi? Ya, kitai ngeruntuh, ngerubuh ya ke semua kuasa pemetang. Lalu kitai niri negi ke perintah Allah Taala. Amin. Amin. Amen. So, puensi pengidup besampi. Pengidup ti besampi ngujungka kitai ngembuan pengidup ti kudus. Padang lalu sepiak, kudus. Nama reti leka jaku kudus dah? Beresi. Nadai utai ngikat kitai. Ya, nadai utai ngikat kitai. Nadai tebiat ngikat kitai. Okey, pengidup ti kudus. Ya, kitai ngasaika Tuhan enggau kitai. Aku nanya, lebuh Tuhan enggau kitai, ka nyadi Sitan enggau kitai dia? Enggai. Enggai nyadi kitai dua iti perau. Padang urus piak enggai nyadi. Padang urus piak nadai jaku dua perau. Ya. Reti jaku nya, lebuh kitai amat-amat bepegai ba Tuhan. Enda ati dua tiga. Ya, Tuhan kitai deka ngasaika pengudus Iya di dalam pengidup kitai. Ya, pengidup kitai mengkang ya mulia Iya ngemenuhka pengidup kitai. Ya mengkang di, pengidup kitai mengkang dipenuhka mulia Tuhan. Lalu nya ti ngasuh pengidup kitai mengkang nangi, mengkang ngasi. Ya, mengkang uh, leka jaku disebut ku dia nya uh, kudus. Holiness. Okay. Awak ke pengidup kitai mengkang kudus ba mua Tuhan. Nama timbal kudus? Nama timbal kudus? Kama. Ya. Nama timbal kudus tadi? Kama. Sitan rindu nemu leka jaku melangkan. Diri ke jari sapa enda nemu jaku melangkan. Nemu oh, bini aku enda nemu nah. Okey. Okey. Mandi ba tanah ai. Okey. Ha? Okey. So, nama agi dah? Nama agi kudus dah? Pengidup tu kudus dah. Pengidup ti kudus, pengidup ti beresi. Sitan ka agi dinga. Orang ti arap ke sitan, utai ti ngenyenang ke ati sida iya, dinga manah-manah tu. Utai ti ngenyenang ke ati sida iya, Lebuh sida iya udah ngemediska orang baka main bol depatis orang nya lapa iya ku iya neh. Engkah iya nama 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 suntik. Nama jaku suntik. Ha James orang tuai kelia kan. Engkah suntik ba kaki ngambi ke nama patih iya orang nyin. Nama juluk iya deka meda utai ti pedis ba orang. Gaga iya dah sitan. Laban nya nang pengawa iya. Nama pengawa iya? Enchuri, munuh, ngerusak. Nya pengawa Sitan. Utai ke dikerinduka iya, iya nya ngemediska orang. Utai ti dikerinduka iya, iya nya ngenusahka orang. Rindu iya. Uji kita ninga orang ti gangster bejaku. Nama utai dikerinduka iya? Sekali aku mukut siku nya tadi, tu udah tetanya ku iya. Ha. Nya, nya kerinduan orang tu dah. Ya. Ngerumpak, ngambi utai orang, ngambi tanah orang. Ha. Dia tu menua besukat-sukat ke menua. Nadai berasai nya tadi dah. Ya. Ku ati ku din, enti ngambi enggau aku, nu sehari nya Tuhan bejaku, okey. Bukut kuyu sepiak, beri meh sepiak. Ngambi tanah ku mimit, ambi magang mah. Nadai nya ngachau dah. Ya bah. Pengidup ba dunya, kan? Tapi ini kisah benar. kisah benar. Okay? Tang lebuh aku duka nuka ati mensia saya. Roh Kudus mana eh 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 eh. okay. Nemu dagang. Ya. Hei, ku aku. Anyway, pengidup besampi ngasuh pengidup kitai kudus. Amen. Kedua, pengidup besampi, pengidup ti nangi. Pengidup ti nama tadi? Pengidup ti nangi. Nama reti leka jaku nangi? Aku nanya kitai, nama reti leka jaku nangi? Reti nya kitai enggai ngenelihka ati iya, kan? Kitai enggai ngenusahka ati iya, kan? Kitai mengkang nangika iya. We want to keep our life holy all the time. We kitai tu asai ke kitai dengkah kediri enda sebaka enggau orang. Enti aku aku ka nitih ke chara main bungai orang nyin tadi, nama bida aku enggau sida iya dah? Amat da. Nama bida pastor curap-curap hari minggu udah nya belaya enggau orang apai pedih nas pe aku dah. Neh ya. So lebuh bala menyadi kadang-kadang ngirup so tak di orang dia ngambi tanah kita semua. Ka ati dia dah. Tang Roh Kudus madah, eh. Wow. Hey, sapa ngumbai senang nyadi anak Tuhan? Lebuh betempuh enggau utai baka tu. Kan? Amat enda? Tang dinga tu. Lebuh kitai nangi, besampi, sampi kitai Tuhan meri pengering ngagai kitai. Sampi kitai Tuhan meri kitai lebih agi ari nya. Amen. Padah ngurus pia, lebih agi ari nya. Wow. Mesta mesak ni ga setempap dua nya. Ambi aja lah. Okay. Nang meh kitai enda nangi ka Allah Taala. Amen. Anak nya ti paling dikenangi kitai. Nangi tiap pengawa ti dikereja kitai mesti nangi ke Tuhan. Pegai jaku tu. Tiap pengawa ti dikereja kitai mesti nangi ke Tuhan. Enti kitai enda nangi ke Tuhan, menyadi kitai lebih jai agi ari orang ti enda nemu Allah Taala. Orang ti enda nemu Allah Taala, sida iya enda nemu. Runding sida nya dibalut ulih kuasa pemetang. Pemetang meh pengawa orang nyin. Tang kitai ti udah dilepas, anang baka orang ti dalam petang. Amin. Ya, tang kitai ti di dalam terang mesti ngereja pengawa dalam terang. Amin. Haleluya. Now, bakih aku ke siku kitu. Ingat nama iya Volhan, iya ke panda-panda ari nyadi ke bakih menya diatu, okay. Iya ke ngagai ari South Africa kitu sehari nya, siku tinggi, siku panda. Nyamai ke nyamai di ditemu nya, ke panda nya deh. Okay, iya ke panda nya kurang lebih ke pemanda keduai aku tu panda mah. Okay. Iya nyadi konsultan ngagai perintah sida iya ba South Africa. Baka-baka enggai kerajaan kitai ditu, okay, uh, uh, perintah ti dulu suba udu makai suap. Lalu diatu sida iya bepilih ba taun tu baru dah habis lalu enda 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 ulih majoriti sida iya begabung. Lalu begabung. Prime Minister South Africa diatu nemu Tuhan. Kementerian Dalam Negeri nemu Tuhan. Lalu iya ti nyadika nyadika uh, penyanding penemu ngagai sida tu nyebut. Okay? Wow, iya madah ngagai sehari nya. Ka nangkap orang ke bejuta-juta udah diambi orang nyin. Sida nya. So, now, nama utai ka disebut aku ditu dah? Utai ka disebut aku, iya nya, nangi ke Tuhan, besampi ngagai Iya, Tuhan ngena anak Iya ngemetulka ulah. Tuhan ngena anak iya ngeluruska utai ke bingkuk. Tuhan ngena anak iya ngemetulka utai ti salah. Amen. Anang orang nyin udah bingkuk, deka mingkuk ke agi. Aku sehari nya ka nal asai iya, tang Tuhan tak bejaku ngagai aku. Enti orang nampal sepiak, beri meh sepiak. Oh Tuhan minta ampun ku aku. Laban ka nal nunda bungai asai iya dah. Tang enggai nyadi. Tuhan madah beri enti orang nampal sepiak, beri sepiak. Nama reti jaku nya dah? Ensuruk kediri lah. Amin. Kati nyamai ensuruk kediri? Pedis. Pedis kan? Amat nak? Ya. So, tang cara kitai pengering kitai besampi, padang urus piak besampi. Besampi ngasuh kitai nangi ke Tuhan. Ketiga, besampi nya ngasuh pengidup kitai sensitif ngagai iring Roh Kudus. Iring Roh Kudus, Roh Kudus, Roh pengidup, Roh Kudus ti ngiring kitai ngagai utai ti betul. Amen. Lalu tiap pengidup kitai ti diiring ulih Roh Kudus, ngasaika pemenang, ngasaika berekat di dalam Tuhan. Nya kebuah Tuhan nyebut, bukan kuat, bukan gagah, tetapi oleh Roh Ku, kata Tuhan. Ya, ulih Roh Tuhan ti nyadika pengiring, nyadika pengering kitai. Amin. Amen. Yes. Nyadika pengering, nyadika pengiring kitai. Roh Allah Taala. Ya, Roh Allah Taala. Roh ti ke idup ti ngemai kitai. Nama agi? Roh Kudus ngiring setiap singkang kitai. Setiap uh, pengawa ti dikereja kitai. Kitai enda nitihka peneka kitai, ngereja nitihka iring Allah Taala. Ya, ngereja utai ti nitihka iring Iya. Pengidup kitai ti belajar minta iring Allah Taala, aku asai ke baka tu, asai ke baka uh, orang ke tuai kelia, seinai kelia, okay, bejalai nyingkang asai ke teterap laban patung bedau tentu kering endal. Ya, minta iring orang ke tuai, Minta iring. You see? Now, nya sema jaku. Tang jaku kitai ditu, kitai tu orang ti arap ke Tuhan. Minta iring nya belama. Minta iring sapa? Minta iring Tuhan belama jaku iya. Kadang-kadang utai ti nuntung kitai ngasuh kitai lemi patung ba dunya tu. Nemu jaku lemi patung? Nama reti jaku lemi patung? Ha? Kadang-kadang kitai deka tetitih-titih ba. Amat enda? Tang dinga, dinga sampi, padang urus piak besampi nyadika pengering kitai. Besampi nyadika tungkat kitai. Amin. Besampi kitai enda nitihka peneka diri empu tang nitihka iring Allah Taala. Allah Taala ngiring tiap iku anak iya ti ngangauka iya. Bisa dininga aku? Allah Taala nama tadi? Ngiring tiap iku anak ti ngangauka Iya. Keempat, ya, pengidup besampi, pengidup ti pemenang. Padang lu sepiak, pemenang. Sebut, aku bisi pemenang. Ya. Rom 8:31, enti pia baka ni ku jalai kitai bejaku pasal utai tu? Enti Allah Taala setanah enggau kitai sapa ulih ngelaban kitai? Enda ke nya menang? Bisi orang ninga aku? Enti sapa tadi? Enti Allah Taala enggau kitai, sapa ulih ngelaban kitai? Ya, sapa ulih ngelaban kitai? So, dinga tu dalam setiap keadaan pengidup kitai. Tadi aku nyebut pasal istana eh, nyadi istilah chunto tanah. Okey. Serah ke nya ngagai Tuhan, awak ke Tuhan ya ngari ke kitai. Bisa ninga aku? Lebuh Tuhan ngari ke kitai, wow. Dahsyat ya. Laban Tuhan tu lebuh Tuhan ngemetulka utai. Okay. So leka jaku ditu madah enti Allah Taala setanah enggau kitai, sapa ulih ngelaban kitai? Nama reti jaku ditu? Kitai lebih ari pemenang. Amin. Nyangka dipeda dunya alah, tang dipeda peda Allah Taala kitai lebih ari menang. Amen. Pemenang kitai dipeda orang, peda Allah Taala pengeliat ati. Liat ati. Pemenang kitai ti dipeda Allah Taala pengidup ti nyida lama udah nadai agi. Pengidup ti jampat mangkas, nemu jaku mangkas? Okey, nemu jaku mangkas? Ringat. Okey, marah, pemarah. Okey, ti lama suba diatu kesabaran. Kan nya buah Roh Kudus. Nama buah Roh Kudus? Nama buah Roh Kudus? Bala Sunday school nemu agi pelaba aku dah. ya. Buah Roh Kudus sabar. Okay. Buah Roh Kudus ngagai kitai. Amen. Rom 8:37 Dalam semua utai nya kitai lebih ari pemenang ulih iya ti rindu ke kitai. Amen. Puji ke nama Tuhan. Poin yang kelima dia, pengidup besampi, pengidup ti bisi kuasa. Ya, sebut pengidup besampi, pengidup ti bisi kuasa. Pengidup ti enda besampi, pengidup ti nadai kuasa. Betul enda? Ya, laban pengidup ti enda besampi alah jamah gelumbang penguji. Tang pengidup ti besampi, iya nemu ngering ngenjing kita empu. Nama kebuah? Laban Tuhan enggau iya. Laban Tuhan ti nyadika pengering iya. Laban Tuhan ti nyadika penyaga penguta iya. Keenam, pengidup ti mengkang bepanggai ba Allah Taala. Lebuh kitai besampi, kitai mengkang bepanggai ba Allah Taala. Amin. Orang ti enggai besampi, iya bepanggai ba pengering pengidup iya empu. Enti kitai bepanggai ba pengering pengidup iya empu, aku Enti aku bepanggai ba pengering diri empu, udah lama aku tu labuh. Udah lama. Amat. Ka aja nunda ke utai. Laban ati mensia lama lain. Tang iya ti lama udah nadai agi, lalu iya ti baru udah datai ba pengidup kitai. Amin. Iya ti baru ti nyebut orang nampal sepiak beri meh sepiak dah. Enti iya iya ke lama suba nama ku iya? Enti iya negu mata aku, aku ka negu mata iya. Amat tak? Okey, nama reti jaku nya dah? Bebalas. Ooh, padang urus piak nadai jaku nya. Ingal agi. Ha, nadai jaku nya, okey. Nadai jaku nya ba kitai. Okey, diatu mensia baru. So mensia baru mesti beridup ba leka jaku Tuhan. Mensia baru kitai mesti betumbuh dalam Tuhan. Amin. Nama kebuah mensia baru tu Galatia 2:20 ukai aku ti agi idup tang Kristus ti idup dalam aku. Pengidup aku diatu sapa dia? Bacha bacha. Sapa ba pengidup ti baru diatu? Pengidup aku dalam tubuh nya pengidup ti ulih pengarap aku ke Anak Allah Taala ke rindu ke sapa? Aku lalu udah nyerahka diri ketegal aku. Pengidup kitai diatu ukai baka pengidup ti lama. Gramen lama udah nadai agi. Diatu gramen baru. Iya ti diudah ubah Jesus Kristus. Amin. Iya ti diubah nama tadi? Jesus. Wow. Puji ke nama Tuhan. Huh. Tuhan kita badas. Lebuh kita besampi, Jesus nyadi kepangan kita. Puyan ke tujuh. Ya, atau keenam tadi ngelansa lalu okey pengidup besampi bepanggai ba pangan enggau iya, okey bepegai ba iya. Tujuh pengidup ti nyadi ke pangan Tuhan. Lebuh kitai besampi, kitai nyadi ke pangan iya. John 15:15. Aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Aku enda agi ngumbai kita ulun, laban ulun enda nemu utai ti dikereja tuan iya. Tang Aku udah ngumbai kita pangan, laban Aku udah madah ngagai kita semua utai ti didinga Aku ari Apai. Sapa Jesus? Pangan kitai. Nadai pangan baka Jesus. Pangan ti meruan badas. Okay, so nadai pangan baka Jesus. Jesus kitai pangan ti meruan. Kepenudi iya endal. Okay, kepenudi iya endal. Aku ingat aku nemu okay jam kita udah lalu lanjut mimit okay. Penudi iya endal kitai ti ngembuan sampi, pengidup ti ngembuan sampi, pengidup ti ngembuan mulia Allah Taala. Padang terus pia, pengidup ti ngembuan mulia Allah Taala. Aram kitai bediri. Aram kitai bediri. Nama reti leka jaku poin kepenudi endal tu? Pengidup ti besampi, pengidup ti ngembuan mulia Allah Taala. Reti laka jaku mulia bejaku pasal hadirat Tuhan. Moses, lebuh Moses besampi ba Bukit Sinai, nama utai ke diayanka Allah Taala ba mua iya? Mulia iya. Mulia Tuhan ngemenuhka pengidup Moses, lalu nya ti ngasuh pengidup iya perenching dipeda orang bukai. Perenching. Menyadi, awakka tiap iku kitai dinga tu, nemu kuasa sampi tu, laban kuasa sampi nya ti ulih ngubah pengidup nuan. Ngasuh nuan besinar. The glory of God just fill you as you pray. Why? Because of His presence. God is holy. When His people come to Him, His glorious presence will be with you. Kuasa hadirat Iya deka enggau kitai. Lalu dia kitai ngasaika mulia Iya. Amin. Pagi tu, indah lebuh maya kitai muji nyembah pagi tadi. Ba pun tadi. We just taste. Kita mina speak mimit aja. Mulia ya. Tang Tuhan madah. Ia deka mubuh kemuliaannya ngagai kita. Ia deka mubuh. Nya utai ke disebut ya. Ba John 17, ia meri mulia ia ngagai kita. Iya meri mulia Iya ngagai kitai. Thank you Lord. Awakka kitai terus besampi. Reti jaku besampi kitai ngenatai terempu ngagai Iya. Reti jaku besampi kitai besulu enggau Iya. Reti jaku besampi kitai deka ninga nama padah Iya. Reti jaku besampi kitai ngemenuh ke diri empu dalam hadirat Iya. Tiada sepertimu di dunia Kasih yang tiada tandingnya Dunia tak mampu memuaskan Yesus kau air kehidupan Tiada sepertimu Tiada sepertimu di dunia Kasih yang tiada tandingnya Dunia tak mampu Dunia tak mampu memuaskan Yesus kau air kehidupan Mari kita katakan Hadiratmu surga. jiwa dan ragaku. Pengasih kelemahanku. Penebus dosa lampau dan kini. Pemegang hidup selamanya. Mari kita katakan hadiratmu. Hadiratmu syurgaku. Hadiratmu syurgaku. Sepanjang hidup. Hidupku menantimu. Saat ku bersemuka denganmu. Dunia tak mampu, dunia tak mampu memuaskan. Yesus kau, Yesus kau air kehidupan. Sekarang, Yesus kau air kehidupan. Yesus kau air kehidupan. Hadiratmu, hadiratmu surgaku. Hadiratmu surgaku. Hadiratmu Tuhan. Hadiratmu surgaku. Oh hadiratmu, hadiratmu surgaku. Amen. Yes, Lord. Jesus, hadirat nuan nya jadi ke serga, jadi ke serga bak penghidup kami. Artinya utai ti paling manah diasai ke kami. Nyak mah pengingin kami, nyak mau ke jadi kesampi kami Tuhan. Dalam kami bersampi, hadirat nuan ngemenuh ke kami. Ngemenuh ke tiap-tiap ikut kami Tuhan. Oh dalam penghidup kami, muji nyembah nuan, hadirat nuan ngemenuh ke kami Tuhan. Indah lebuh kami mulai ke dalam puan rindu untuk hadirat nuan ngemenuh ke penghidup kami Tuhan. Hadirat nuan bukan ukai setakat hanya bak nual tu, bak gereja. Dan lebuh maya kami bak kereta hadirat nuan dia megak Tuhan. Lebuh maya kami bekerja hadirat nuan dia megak megak. Lebuh kami bersekolah hadirat nuan dia megak. Lebuh kami kumai hadirat nuan dia megak Tuhan. Lebuh kami ke kebun hadirat nuan dia megak Tuhan. Hadirat nuan ngau tiap ikut anak nuan. Jesus, tumah kerinduan hati kami. Ianya ngasai kehadirat nuan ngau kami. Ngasai kenuan ngau kami. Ngasai kenuan begulai ngau kami. Awak ke tiap-tiap bilik. Ti ninga suara tu Tuhan. Ngasai kehadirat nuan. Dalam setiap bilik. Bak balasi bisi di tu Tuhan. Sidak yang ngasai ke hadirat nuan. Kuasa nuan. Lebuh hadirat Tuhan bisik. Nadai kuasa oleh dan semak dia. Nadai kuasa oleh semak dia. Jesus, terima kasih. Nyak mah pengingin, nyak mah pengawas kami Tuhan. Ianya hadirat Tuhan mekangau kami belamaya. Ajal kami bersampi, ajal kami beranau dengan Tuhan. Ajal kami ber, ber, bersulu dengan Tuhan Tuhan. Awak ke penghidup kami terus semak sesemak bergulai dengan Tuhan. Lalu ngasai ke pemanah Tuhan. Moses lebuh yang ngasai bergulai semak dengan Tuhan Tuhan. Mulia Tuhan. nyata ba pengidup iya, ba mua iya. Peter, indah senayau Peter aja nyembuhka orang. Anak nuan ke ditu tengah hari tu Tuhan. Dalam hadirat nuan, orang bukai ninga suara sida iya, orang nyin udah nemu Tuhan ke disembah sida iya. Lalu sida iya nyebut nama utai ti patut dikereja aku kena aku diselamatka. Jesus tu sampi aku tiap iku anak nuan ditu pulai kami ari endur tu tiap iku sida iya ngasaika hadirat nuan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Tu dipinta aku dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus ku dap sampi. Semua nyebut Amen. Tebih jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. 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 Okey, enggau sesawai datai ke mua enggau japat kitu. Okey, nama bisi jaku gerah. Okey, sebedau kita mulai ke dempu. Ya tau agi bediri ulih duduk agai agai enda lama iya meri nya agai tu pengujung iya. Sorry. So sorry ngubah semua utai tu diatu kitai deka muji Tuhan dulu lalu jaku gerah dudi. Okey, sapa ngasai diberekat pagi tu? Okey, puji Tuhan, beri tempik jari baru ke Tuhan. Ah nya pangka pastor kitai berpulai ari Afrika nya. Aura orang Afrika datai kitu. Nyadi ah aku nerang mimit laban selama tu jaku gerah kitai sebedau kitai gempuru tang diatu kitai ngambi selepas gempuru ngambika kitai terus masuk dalam hadirat Tuhan. Ah nya kebuah utai tu diubah ah. Pastor tadi udah minta ampun. Okey, tu announcement ti jampat. Um ok tu ambassador empu uh volunteer untuk ngagai media social community tu uh boboi ulih explain uh tanya yang explain Abigail. Ok kitai ngasuh sida empu explain nama utai tu. Baru-baru tu kami ambassador udah ngaga social media untuk post aktiviti apa semua macam ba Instagram, TikTok, YouTube. Facebook nama lah nadai. Dan seterusnya kami kami perlu volunteers untuk media sosial community kami tapi tok available untuk bala ambassador ja lah laban tok kita ulih enti kita berminat kita ulih contact Kezia atau Sam, Sam ba belakang nyen. Meransang bala ambassador lah tapi bisi syarat iya. Nadai, nadai. Enda, enda perlu interview. Cuma lepas kita contact nya seduai lagi antar seduai lah. Sida akan meri link nya lah. Lagi kami uh, cerita lah syarat, syarat ya. Ya, nya aja. Ah, okey, nya ambassador ti baru ah. Ambassador ti baru berani bejaku. Sida belajar explain. Ah, okey tu volunteer ba ambassador enti orang tuai enda ulih lah, enda ulih. Okey, gempuru sampi kitai tetap diteruska. Setiap hari tiga, bala ukai semina ketuai semua diperansang datai, indu, lelaki, biak atau mit, ambassador ke ukai, semua ulih datai besampi tu ah. Okey, nuchi gerija hari sehari tu ah, setakan perdana, minggu dudi setakan perdana enggau batu 12. Minggu dudi ila batu lapan enggau kota sentosa. Okey. Nya aja announcement sehari tu nadai mayuh bala dah bela lapar awak ke kitai pulai ingat jaku pesan sehari tu kunchi iya sampi. Lalu aku mega ngunsi nya ba PKW pagi tadi laban nengah sampi nya meh kitai ulih bekomunikasi enggau Tuhan. Nya meh chara kitai datai semak sesemak agi ngagai Tuhan. Okey lagu sesemak sesemak enti bisi Lagu dunya enti bisi duit enti bisi emas mesai pinggai tang ba Tuhan kitai mansang sesemak sesemak enti taja pan kitai bisi iman mesai igi ensabi kereja Tuhan tetap luar biasa nyadi ok puji Tuhan perlu sampi ka pastor Tuhan. merekat kitai semua. Tadi pastor dah besampi ke selamat terus melayani lalu besampi ngagai Tuhan setiap hari. Terima kasih.